bec est un mot gaulois et celtique qui n'a pas beaucoup évolué au travers du temps. C'est le bec du coq et des autres oiseaux, mais aussi une pointe, une extrémité. Bec est également le museau ou la gueule d'un animal. Le hareng à noir bec, ou le bec noir, c'est le hareng franc qui a la pointe de la tête noire. Becqueter, c'est donner des coups de bec, ou prendre avec les doigts des miettes comme le ferait un oiseau avec son bec. Becquer, c'est picorer. El glen al bec, la poule picore. Becqueter signifie aussi lever la tête en ouvrant le bec comme un oiseau attendant la nourriture. Chez les francophones du Québec, un oisillon qui perce la coquille d'un œuf pour sortir bec sa coquille. Becquer ou bêcher, c'est percer avec le bec ou bien enlever une quantité de terre avec une bêche. Les becs d'une ancre, ce sont les pointes qui accrochent. Un bec de corbin, c'était une arme moyenâgeuse et un outil utilisé dans le calfatage de marine pour retirer les vieilles étoupes. À Boulogne, si quelqu'un dit « Oh ben là il va pleuvoir, guette !» avec un air sentencieux, vous pouvez lui demander comment il est si calé en météorologie. Il répondra alors « Les mouettes elles volent avec le bec en avant. » Cela fait partie du dicton « Mouette volant le bec en avant, signe de mauvais temps. Mouette volant sur le dos, il frappon biao. Mouette volant pu, il frappon biao non pu. Mouette sur le départ, signe de brouillard. » Les mouettes elles volent le bec en avant, cela veut dire que c'est une évidence. De toute façon, il ne fera pas beau. Ce sont bien sûr les pessimistes qui disent cela, car le beau temps est question de subjectivité. À quelqu'un qui parle comme s'il savait tout sur tout, pour lui clouer le bec, on peut lui dire « Oui, c'est ça, il va pleuvoir. Les mouettes, elles volent le bec en avant. » Tout le monde le sait. En patois picard ou chez les francophones du Canada, une béquée ou une bêchée, c'est une bouchée, la quantité que l'on peut mettre dans son bec, ou bien la quantité de terre qu'on enlève d'un coup de bêche. Abéquer, c'est donner une bouchée, ou appâter, quand on prépare une bouchée pour le poisson par exemple. Le verbe béquer signifie dresser ou redresser. Avant il bécoit au vin, à cette heure il bec au brin. Avant il marchait fièrement la tête dressée face au vent, maintenant il baisse les yeux par terre quand il marche. Cela peut vouloir dire qu'il a honte ou qu'il est vieux. Ce dicton peut avoir également une connotation plus graveleuse. Béquer, c'est quand le coq est fier et que sa crête se redresse. Il peut alors tirer à le bec, se servir de sa pointe. Dans la région de Valenciennes, et dans le Boulonnais, une bouchée c'est une béquille. Il n'a pris une béquille, il en a pris une bouchée. Je n'en ai mangé qu'une béquille, je n'en ai mangé qu'une bouchée. Une becquetée, c'est aussi une bouchée, une petite quantité de nourriture. Un becquetoire, c'est l'endroit où l'on mange, le réfectoire, la cantine. Débecter, c'est faire sortir de la bouche, c'est donc cracher ou vomir. Ça peut être également dégoûter. Tu me débectes, tu me dégoûtes, j'ai envie de vomir. En patois boulonnais, un débectoire, c'est un crachoir ou un cendrier. On y rejette ce qu'on avait dans le bec. Pour éteindre un mégot de cigarette, on le bec dans le débectoire. On le tapote dans le cendrier pour l'éteindre. Un béquet, c'est une mâchoire de porc ou bien le groin du cochon. De quelqu'un qui porte des fleurs près de sa bouche pour les sentir, on peut dire pour se moquer « Guette, le bec d'un âne fleuri. Regarde, la bouche d'un âne fleuri. » Un bécard, c'est la femelle du saumon qui a une espèce de bec vers l'avant. Un bécard, c'est également une raie. Un béquet ou un béquin, c'est un brochet qui a une mâchoire très avancée. La sole, comme tous les autres poissons plats, a une bouche particulière. Avoir un bec de sole, c'est avoir la bouche qui avance, comme celle d'une sole. Guette-le, il est bécu. Guette-le, il est bécu. Bécu signifie pointu. Quelqu'un qui est bécu, c'est quelqu'un qui a la mâchoire inférieure saillante, avec souvent des dents inférieures qui dépassent. C'est être prognate. Il a les dents qui courent après le bistec, qu'il est bécu. Être bécu, c'est avoir le menton à galoche, le menton allongé, proéminent et relevé comme les vieilles chaussures, les chaussures à long bec ou à gros bec. Si quelqu'un dit « Bon, allez, je vais y aller, faut que j'aille repaver la rue du Bec. » c'est qu'il lui manque des dents et qu'il va devoir aller chez le dentiste pour se faire un dentier. Là, il est allé chez le dentiste, il est allé se faire repaver la rue du Bec. La rue du bec, c'est la bouche, et les pavés, ce sont les dents. Ouais, quelquefois, il a repavailleuse de venture, il a remis des dents. Ouais, c'est du même genre, hein, la rue du bec, ouais. Lorsqu'on a mal à la tête et que l'on n'a pas faim, on dit « J'ai mal à ma tête, c'est loin du cul mais près du bec. J'ai mal à la tête, je n'ai pas faim, je n'ai plus d'appétit mais ça ne m'empêche pas d'aller aux toilettes. » Le bec, la bouche, sert à parler. Les boulonnaises sont décrites comme parlant beaucoup, et souvent plus fort que leur mari. Pendant plusieurs années, au XVIIe siècle, les matelotes furent interdites par décision municipale d'accéder à bord des bateaux de pêche. Clouer le bec, c'est faire taire quelqu'un. Dans le patois boulonnais, et chez les Acadiens, on dit « il a tessé un bec » pour dire « il s'est tu ».
De quelqu'un qui est bavard, qui parle beaucoup, on dit Le bec large, dis, hein. Lui, si tu l'écoutes, il a le bec large. Hein. On peut dire également siffle toujours bien au perroquet, t'as le bec large. Tu peux causer toujours, mon lapin. Siffle toujours, Guillaume. T'as le bec large, dis. Je ne fais pas attention à ce que tu dis, je ne te crois pas. Tu es un beau parleur, mais c'est tout. Je ne m'y laisse pas prendre. Oui, siffle toujours bien merle. T'as le bec large. De quelqu'un de bavard, on peut dire également elle a pont le bec ingélaille. Elle n'a pas la bouche paralysée par le froid. Elle parle tout le temps. Un Parisien à gros bec, c'est un vantard, celui qui se prend pour plus qu'il n'est. Et puis les Parisiens à gros bec, ouais, là c'est dans le sens qu'ils ont une grande gamelle, qu'ils parlent de grammaire, ils croient tout connaître. Ouais. Une Parisienne à gros bec, c'est une vantarde, quelqu'un qui passe son temps à se vanter. Au Québec, un bec pincé, c'est quelqu'un de prétentieux. Avoir le bec infarineille, c'est faire le fier, se faire passer pour quelqu'un qu'on n'est pas, afin d'en tirer un bénéfice ou un avantage. Cette expression française est issue d'une fable de Jean de La Fontaine, le chat et le vieux rat. Le chat s'enfarine pour attirer un rat, et pense naïvement pouvoir l'attraper ainsi. Mais celui-ci, plus intelligent, ne se laisse pas prendre. Faire le bec biaou, c'est bien parler et faire des courbettes devant quelqu'un, pour s'attirer ses faveurs, même si on en pense du mal. Rester bec et borgne, c'est rester bègue et borgne, stupéfait, ne sachant pas quoi dire, et balbutier comme un bègue. Un bec-beau, c'est un pivert en picard. Un oiseau qui becquette ou bec le bois, un bec le bois. Un bec-beau tape avec son bec sur le bois pour dénicher des insectes à manger. Un bec de beau. Alors, bec de beau, en fait, c'est une double expression, bec de beau, c'est tout comme ça, mais un pivert, c'est le surnom du pivert, hein, l'oiseau. Hein, on dit c'est un bec de beau, parce qu'il a un bec fort dur, puisqu'il tape dans le bois. Et donc, un bec de beau, chez un pivert, il est droit sur une branche ou sur un arbre, donc quelqu'un qui est bec de beau, c'est quelqu'un qui est là sans bouger, quoi. L'expression rester bec et borgne est devenue dans le patois boulonnais rester bec de beau. Ça l'a soufflé, il est resté bec et de beau. Rester la bouche immobile comme du bois. Bouche bée, demeurer ébahi, surpris, sans réaction, sans rien dire, le bec cloué. Guette, mais ça, c'était tombé. Il est resté bec et de beau. Cet imbécile est resté muet de stupéfaction. Rester bec de beau, c'est également trouver porte close lorsque l'on va chez quelqu'un. Je suis allé chez Magritte. Je suis resté bec et de beau. Je suis allé chez Marguerite, j'ai frappé sur la porte en bois, toc toc toc, et comme il n'y avait personne, je suis resté devant la porte sans pouvoir lui parler. Dans le boulonnais, bailler le bec, c'est rester la bouche ouverte sans rien dire. Par extension, c'est devenu bailler ou s'entr'ouvrir pour des huîtres, des moules, bien des cosses de pois ou de fèves. Le bec a également le sens de goût et d'appétit. Un bec à œufs, c'est un gourmand, un galaf qui ne pense qu'à manger et chaparder de la nourriture. Par contre, les enfants, c'est des becs à sucre. Hein. Les enfants ou les adultes qui aiment bien tout ce qui est sucré, ce sont des becs à sucre. Eh ben, c'est un bec à sucre. Même bel et bonbon, hein. Après toutes les festivités de fin d'année, Zabel, voyant que son fils qui est un bec à sucre vomissait et avait la diarrhée, probablement par excès de gourmandise, avait adressé un mot de billet, un mot d'excuse, à son professeur, ainsi libellé. Monsieur le maître, mon petit fiu il peut pon aller à l'école. Il va du haut et du bas. Quand il ira plus, il ira. Un bec à pichon, c'est quelqu'un qui adore le poisson. Lui, c'est un bec à pichon, lui. Ah ouais, bah lui, c'est un bec à pichon. Hein. Jean-Jacques Valette nous en parle. Le bec à pichon. Une famille, elle reste à Saint-Pierre. Et tout le monde travaille dans le pichon. Chacun rapporte une petite caudière. Et comme j'aime bien mis, je refuse pas. J'en mange au début de la semaine. Et de lundi, mardi et le mercredi. Et comme j'aime mieux qu'une cuissette glaine, et je vais comme ça jusqu'au samedi. Pour qu'elle se mette la soit complète, et le dimanche, histoire de me régaler, il y a du bon pichot dans l'assiette. Du déjeuner jusqu'au souper, je peux dire que je suis gâté vraiment, et de manger du pichot si souvent. Ça soit Léon à Zac-Bord-Père, ou Totor à l'île Alma, mon petit cousin des corsaires ou Banana qui est Gambetta, dès le mois de janvier pour les étrennes, il mène rapporte à déguster. Et mi je ronque ça sans faire une graine, jusqu'à la rec, sans en laisser. Et de février jusqu'à septembre, en passant par les mois de juillet, j'arrive comme ça jusqu'à décembre, sans arrêter de me pourléquer. Et jusqu'à la fin de mes jours, je crois, avec dans l'assiette et le pichon, il sera roi. Il n'est que de bec et de bouc. C'est un estomac sur pattes. Il ne pense qu'à manger et il mange beaucoup. Il est bec et de bouc, comme un Kenyan. Il est glouton comme un paysan. On peut dire aussi, il est à Saint-Bec ou il est à Sbouc. Cela signifie que la nourriture est très importante pour lui,
que c'est un gourmand. Un bec friand, c'est quelqu'un de gourmand et surtout de gourmet. Il aime bien manger, mais pas n'importe quoi. Monstre de friand de bec. Un monstre de friand bec, c'est quelqu'un de difficile dans ses choix de nourriture. Quelqu'un qui fait la fine bouche. De vos enfants qui sont difficiles, vous dites « Il faut toujours lui faire des apparts, c'est des vrailles friands de bec. » Ils sont difficiles et veulent toujours autre chose que ce qu'on a préparé. Ils ne mangent jamais ce qu'il y a sur la table. De celui qui est difficile à table, qui n'aime rien de ce qui lui est présenté et qui trie la nourriture, on dit qu'il fait le bec merluche. Il est très difficile à nourrir. La merluche est un poisson en voie de disparition de la famille de la morue. La merluche est considérée par certains comme un poisson de qualité secondaire, dont il est assez difficile de faire des filets sans arête. L'enfant difficile fait donc la fine bouche, comme si on lui donnait de la merluche. Et lui, il a le bec fin, lui. Là, tu vois. Un bec fin, lui. Hein. Il fait la petite bouche, le délicat, c'est un gourmet. Ou ce style-là, il a le bec fin, parce qu'il est bon. Oui. Ouais, en parlant de quelqu'un, on dit ce style-là, il va souvent au restaurant, c'est un bec fin. Au Québec, on dit « il fait le petit bec ». D'un enfant qui a beaucoup d'appétit, on dit « c'est un petit moniao, mais il a un gros bec ». C'est un petit moineau, mais il est très gourmand et mange beaucoup. Il vaut mieux l'avoir un photo qu'un patient instable. Ça coûte moins cher de regarder sa photo que de devoir le nourrir tous les jours. On pourrait dire également qu'il vaut mieux l'inviter au cinéma qu'au restaurant, ça coûte moins cher. Avoir un petit bec qui frit, c'est avoir une petite faim, une petite fringale, c'est saliver, avoir la bouche qui frétille à l'idée de ce qu'on va manger. Un bec, c'est également un petit baiser, un bisou bouche contre bouche. Donne-moi un petit bec. Bec a également le sens de baiser au Québec. Un béco, c'est un petit bec. Donne-moi un béco. Alors donner un bec, ça pourrait être plusieurs expressions. Vraiment donner un baiser, donner un bec, donne-moi un bec. Mais ça pourrait être aussi quand un petit effort dit viens ici, viens me donner un bec. Puis en fait, c'est pas pour lui donner un bec, c'est pour qu'il soit tout prêt quoi, de le faire. Un bec, c'est vraiment le côté affectueux de l'affaire. Allez, donne-moi un bec, moi je te chante de l'eau, tu vas voir. Embrasse-moi ou je te renverse par terre. C'est une façon brutale et archaïque de draguer, qui bien sûr n'a plus cours à Boulogne. Un bec sur tes loupes, c'est un petit baiser sur tes lèvres. Un bec sur ses loupes, c'est un petit baiser sur ses lèvres. Il a fait un bec sur le snack, il a fait un bec sur le snack. Il lui a fait un bisou dans le cou ou sur la nuque. Ce terme vient directement du mot anglais neck, qui signifie le cou. Ouais, j'ai fait un petit bec sur ce neck. À propos d'un enfant qui donne volontiers des bisous, on dit « Oh lui, le Margot, il est pour chien de ses becs, hein. » Oh, ma petit loulou, il est bon chien de ses becs. Il n'est pas avare de ses baisers. Oui, il est pour un bec près. Ben, allez voir au Mans. On va boire un jus puis faire un petit bec. Je vais passer voir ma mère, lui donner un bisou et boire un café en discutant. Je vais retrouver au Mans, lui faire un petit bec et boire un petit jus. Bec a également d'autres sens moins utilisés. Bec et de bout veut dire raide et tout droit, directement, sans circonvolution, sans tourner autour du pot. Bec et de bout. Avoir un bec d'ombelle, c'est avoir un sourire qui s'étale, tout comme des pédoncules de fleurs s'étalent sur une tige. Un bec d'ombelle, c'est celui ou celle qui a un sourire qui éclaire son visage, quelqu'un qui sourit toujours. Un bec, c'est un fossé ou un cours d'eau. On dit aussi un becquoir ou un becquet. Ce mot vient du néerlandais bec. C'est également l'embouchure d'un ruisseau, l'ouverture par laquelle coule le ruisseau. Le nom Québec signifie l'endroit où la rivière se rétrécit, l'embouchure. Un bec, c'est aussi un quinquet, une lampe à huile du XVIIIe siècle. Dans les rues, il y avait des lanternes, des becs de gaz. On parle également de bec verseur ou de bec benzène. En Picard et au Québec, un bec, c'est aussi l'entrée d'un vase ou bien le goulot d'une bouteille. Ça retrouver le bec d'un liao, c'est ne pas obtenir ce qu'on attendait, être déçu après avoir espéré quelque chose qu'on nous avait promis. Tenir le bec d'un liao à quelqu'un, c'est le faire attendre, lui faire miroiter certaines choses, l'abuser par de belles paroles. Se rebecquer contre quelqu'un, c'est se révolter, se rebeller. Au contraire, tendre le bec, c'est tendre la joue pour se prendre une claque, méritée ou non. C'est au sens figuré se laisser faire, se laisser bercer par les événements. Ti, je vais te jouer de la clarinette à deux becs. Tu vas recevoir des coups de bâton de ma part. La clarinette est un instrument dont on n'utilise qu'un seul côté, alors que l'on peut se servir des deux côtés d'un bâton pour jouer un air de musique à des enfants passage. Ti, si tu continues, t'auras de la clarinette à deux becs. Toi, si tu continues, tu auras des coups de bâton. Un blanc-bec, c'est un jeune homme qui n'a pas encore de barbe autour de la bouche, autour du bec. Au sens figuré, c'est un novice, un freluquet qui n'a pas d'expérience. Au Québec, faire le gros bec, ou faire son gros bec, c'est faire la moue, bouder, ou bien faire une grimace.